Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam tayo ang nagpailinga di tinagan alaya adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasaritaan mi nga agasawa, tabarang makaipaay iti adal kadagiti na ayat adumdumngeg. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Laya diti programa tayo, Dear Mr. Lonely. Bakit? Dadakkel matan dagiti anak ta. Kabalamat siguro idan nga iwanan nga uray awanak iti dannayo. Kabalak Ngamapay ka di akas tati bagbagam lakay. Planok ngamin ti agabroad, bakit? Tani, sanan nga umdas ti matmat gadak ditoy. Dumakdakelan dagiti anak ta. Ket adon dagiti masapsapul da. Anya? Nabayagan ang napanunot ko daytoy. Ngam itala nga ibagak. Gaputa di kay kayat apanawan, idi babasit pa ilaang dagiti anak ta. Ngam pangalaan tangay iti busbusam nga agabrod lakay. Amumot nga awan pulos ornong ta. Sana parikot dayta bakit? Iremedyoak dayta. Pagremedyo ang kumangay. At dati gayam ko ngagpapautang. Isunti umutangak iti busbusek. Ay kat, sige lata ang arod lakay. Mayatak iti dayta a planom. Agyaman ak tamawatan nak. Sana bale tadadakkelan dagiti anak ta. Kabaelak ida atari patuan nga uray awan ka. Imbag ka pa'y mare, nakaabrodan nila kay mo. Wen ngam saan amabalin amang namnama aklaang iti ipawit na. Iso ano adaman bilang ti pakitang danak, ket adda mangaw awir kadagiti anak ko, makipurdiya ak. Ay, wen amare, dayta tinasaya at akapanunutan. Sana kasla dagiti dadduma, ano nakaabrodan ti asawa da, feeling dunya dan. Wen nga rod, ngamjak kayat ama itulad akadakwada. Tamaas siya nak iti asawak. Dakkel ngagpayso ti sweldo na ijay. Ngam amok anarigat mo tinastrek na at trabaho na. Husto ka mare. Talaga anarigat ti trabaho da ijay. Kan di da maaramid ti kay kayat da, nakarkaro no istrikto ti busda. Dandani nga rodyak palubusan nila kay ko. Ngam pampanunutek ti kasasaad ti biag mi, mare. Alakat, aganos kalata amare. Barang lumag-anton ti panagbiagyo, itata naka-abroadan nila kay mo. Hello, lakay. Imbag man ta nakaawag ka. Let's day, Mayta, bakit? Kasta ka di. Kumusta ka yon? Nasaya at lata, lakay. Awan gayam, agi patuludak iti kwarta. Kat itad mo to kinimanong ko, buludan na pailangan ka, no? Manungay ti ipawit mo. Agi patuludak iti 55,000. Allowance yu ti 5,000. Kat itad mo kinimanong ti matda, ha? Pangrugyan na kano iti negosyo. Anya, nagdakkel mat unay daytan, lakay. Sana bale, bayadan naman. Ay, sabagay mat kat di Kat kaano ka ngay nga agawid? Dandanin bakit? Alangarod lakay, agan-anad ka dita Wan, uray na kayo mat, agan-anad kayo. Sige, baliwak to man ang ti umawag. Bye bakit? Bye, lakay. Sana kung ngagsubli di abroad, bakit? Ay, kat adalataken ka dayta, lakay. Aggarden aklatan. Wen nasaysaya at pa'y tikasta. Yam ti parikot. Kurang mat ti pagpuunak. Apay, naibusin di imbang kom. Wen nga rod, binulod da. Kunada nga itad da itaalawas. Ngam, awan pa'y mat. Nungay singiram dagiti dadduma anak kautang kan ka. Awan ka nung nga rod kwartada. Ala, bayam, tatulungan ka maipapan iti dayta. Tata, mabalinti umutang iti kwartayo.
Ay, mabalin Gamada porsyento na Uwan, tata. Mala ikan ka. Gam saan ko mamabayang unay? Uwan, tata. Pagpuunan mi kumangamin nga aggarden. Kasta ka day. Uwan, tata. Mabitlang nga raw. Mapan ko alaan, ti pulbuludan. Ikanak man iti kwarta, Leia. Ne, an-anwam. Adamit di intad ko kan ka idi 4,000. Naibos nga rudain. Nangusaram. Basta, nausar kon. Ikan na ko na iti kwarta. Lakay. Ikan nakit di. Awanan ti adupay asaw. Apay aya nga imutan nak. Siyak mat ti ad-adda nga agtrabaho Sige nga, Rod. Ikan ka iti daw-dawatom. Unay mo tanti kastoy. Nadadaal amin ang mulak iti garden. Wan nga, Rod. Makapaladingit. Saan tapay anasubot amin na gastos? Saan na bali lakay? Saan aday tati pagparikutam? Tinapatag. Saan tayo anaan-ano iti kapigsaan ti bagyo? Sa bagay mo't kit diya. Agsubliak iti abroad. Ha? Agsubliak. Barang masukatan amin alugita. Awan mat nga, Rod, busbusam nga agabrod manan. Di agiremedyo akmanan. Sige No day tati amom akasayaatan nga aramidon. Manang, nag-short ka no ti kwarta ni Manong iti training center. Anya? Day tang matinyawag na kanyag. Kasano ko nagkurang ti kwarta na? Kat nawadwad mat ti binalon na. Jakam mo Manang. Anya nga iti bagak kun kwa na. Adda ka din nabati a kwartam dita. Taisupay lang ang ti patulod mo kan kwa na. Taag-remedyo akpay. Isunto ti itad ko kan ka. Wen Manang. At damot pa di iduldulin ko apag follow-up check-up kunto ko ma. Sige man nga, Rod, ading ko. Kat agyaman na ka. Awan na nyaman na, Manang. Alang nga, Rod. Ipauit mo day tayo ton bigat. Umutang aktokin ni Randolph, iti isukat ko. Ayan nga ya, hindi bayad ti utang mo, Leia. Ken bayadan mo ta, hindi inalam kini Randolph nga nakaw. Ay, tata, pasensyaan da kumapay laang. Agpakpakaasi ak. Ano mabalin? Urayin nyo kumapay tagdis kitara. Ha! Kanayon na day ti rason mo, Leia. Manuabula na ti utang mo. Talagang agbayad ak, tata. Ngamawan pa yung amin pangalaak iti pagbayad ko ita. Makitang tangdanak nga agpaiso. Ngam kurang matimat-mat gadak. Kan makitkita yung mat. Awan nagmamaayan ti garden mi. Gaputa dinadaal ti bagyo. Awan bibiyang ko, noan niyaw man tinapasama kiti garden niyaw. Ti kayat ko, agbayad kan iti utang mo. Ha! Buo nga inalam ti kwartak. Iso arumbeng laeng, akumpleto mo iti ibayad mo kanya. Pangasiyo ko matata. Ha! Awan tinamnama kapagbayad ko pa'y kada kayo. Adamat dagiti pa utang ko idi. Namjak mat mapilit idang agbayad. Gaputa makita nga awan mat ti pangalaan da. Ha! Dramaan na kidin. Ha! Jak kasapulan da ita. Kwarta ti kasapula. Randolph, pasensyaan na kumaan no sa anak pa'y makabayad iti utang ko kada kayo iti amam. Wen, Manang Leia. Maawatak da ita. Nalabsak nga rod iti gardinyo. Awan gayam tinabati kadag iti mulayo. Ay, agpaiso da ita, Randolph. Iso aparikot ko no pangalaak iti pagbayad ko kada kayo. Di mo unay pampanunutan da ita, Manang. Makaurayak mat. Agyaman ako unay, Randolph. Ngam ti pagbayad ko kinitatang mo ti parikot ko. Makaungot pa yun kanyak. Gaputan namin anon ang nagsubli ijay balay kat awan na itad ko. Ay, unay matan ni tatang. Nagkurimanan ti kinaimot na. Ngam di mon pagparikutan unay day ta, Manang. Baybay amon ni tatang.
Agyaman hak, gaputaman nakaawat ka rantol. Tinapod na. Diyak makaid na amang pampanunot kadagiti inutang ko kan ka. No ape ngamin anasumok ti asawak ti agbisyo. Wan nga rod manang. Ngam di mo isidirkan kwa na day taabanag. Tama nga no isupay ti poon ti diyo pag kinaawatan. Manang, at day bagak. Ngam sapay ko maata di nakagura. Anya day taadin ko. Pakawanan nak no naglibakak idi. Ha? Kinapudno na manang. Saan apudno ang nag-short ti kwarta ni Manong EJ Training Center? Simurot ka no kadagiti kakadwana. Kat nagsusugal da. Iso na abak. Anya? Wan manang. Binilin na kajak ibagbagakan ka. Hangam, jakon ka ba ilan nga ilimod? Unay matan ti asawak. Kakaasi ak anagot utang iti kwarta. Tapno laad da maitid ko kan kuan na abus-busan na. Gayam, isugsugal na lang. Manang. Kakaasi ak pa yan amakang kangag iti agkakasakit asao kadagiti nakautangak. Ngamkas jay lagayam tinangusaran na. Manang, pakawanan na ko ma. Nujak imbaga adagos kan ka. Awan na nyaman na ading ko. Tinapatag na ibagamon. Jakon mapagsusurot ti pampanunotag, Mira. Apay ka di, Mare. Makaungat nga rodan ni Tata Artemio kanya. Gaputa sa anak-anak kabaybayad iti utang ko kankuana. Ay, agpada tagayam iti parikot, Mare. Apay, Mare, saan ka kadipay anak kabayad? Saan pa'y nga rod? Awan mo't ngamin pangalaki ti pagbayad ko. Uray siyak. Sana kumaan nakautang iti kasdi kadakkel. No nagbayad mo't dagiti nakautang kada kami. Kano saan ang nagbisyo ti asawak? Wan nga rod, Mare. Siyak pa yun ti malidayan iti nagbanagan nyo. Da kayo ti ado ti kwarta na iti. Anya nga rod. Ano sa kuna? Pending mo't nga rod ti flight ti asawak. Ay. May nainayon pa'y day taaparikot mo, Mare. Gamala, di ka mapukawan iti namnama. Makabayad kan tumot laeng. Ha! At dagmanain, Leia! Kahit amumon, tirantak. Tata Artemio. At damat siguro, ti maitad mo ita. Wan, Tata. Ha! Nasaya at matno kasta. Ano sa inyo kumapay ti 5,000 ang maitid ko, ah? Iso lang amin tinadiskitar ko. Anya? 5,000 laeng, ti maitad mo? Wan, Tata. Katsapay ko mata mauray yu ti daduma. Ha! Talaga makapong tutak, Leia! Umtas ayamat day ta 5,000, kat nagdakal ti interes jay utang mo. Pasensya kayon at talaga, Tata. Ha! Day talang ti kabaulak nga itid ita. Awan mat ngamin trabaho. Ay, naibusan ti pasensyakan ka, Leia. Kasaritak man kiti ti asawam, may papan iti da iti abanag. Tata. Di nakrabdan iti kayat kong aramidain, Leia. Tama nga, no nakarkaro pa'y ang makaungeta. Jakla impagarup adakkel gayam ti utang mo, Leia. Anya ka din dito nga nararamid mo? Pangaasim, Billy. Di na kumamatla-awan. Di ka nagpungtot. Ha? Pasensya kan, Leia. Naklatak lang. Ang kasano nga rod ang mabayadam dagiti utang mo? Diyak mo. Tauray kasano ti panagsalukag ko. Kurang latamat ti matgadak. No kumamabali na pagbayad ko ti biyag ko. Nabayagan nga inaramid ko. Ngamsaan mat nga rod. Ngamsapay ko mataawan ti maibagbagam. Gaputa amin nga inutang ko. Kat iso ti naramat mo iti garden. Ngamsayang lang. Gaputa iti adda na paglakwam. Binusbus mo iti awan ka iskan na abanag. Ha? Sana kumaan na ilumlum iti utang.
No inusar mo iti husto dagiti kwartam anatnat gadam iti abroad. Ngam saan mat? Taingin inong mo mat kan impapautang mo kadagiti kakabsat kan kasinsin mo. Di mo mat nga rod ida masingir. Iso nga idi awan ti aramatem nga aggarden kan agaplay iti abroad. Kastamat ti paggatang iti makan, napilitan akon nga umutang. Iso nga dakan ka no kaguranak, gapoy ti day tabanag. Leia, bakit? Nainayon pa'y tabisyom. Uray di mo imbagbaga kanyak. Amok amin nga aramid mo. Diyak la nagtagtagari. Gaputa diyak kayat nga iparupam manin kanyak. Asikat yadadang ang trab-trabaho. Ngam di ka man la nagpanunot tunggal aramatam ti kwarta kadagiti bisyom. Apay, panagkunam ka di kat saan abisyo ti panagsugsugal kan panagininom mo? Ipagarup mo siguro adyak ka mo ti haramid mo. Kan amok nga insugal mo pa di kunam idi anapukaw mo idi nagbiyahe ka. Kan amok nga insugal mo ti kwartam idi kunam anashort ti kwartam idi napan ka nagtraining. Naladaw lang amin anamuak. Iso nga imutang ak itim patulod ko kan ka. Ita, panunutam kumamot anaimbag taramid mo, Billy. Iso adinak kumamot apapaan. Pakawanan na kumabakat. Diyak na pupuutan. Anaadi kak gaya man iti sugal. Ikarit. Agbalbaliw akon. Kat tulungan kang agbayad kadagiti na utang mo. Patcheck ang nakaamiris ti asawak. Gaputa din akong sinidir may papan iti utang ko. No di kat tinulungan nak ngagbayad. Nangabarwanan kami nga rod, kat babaan iti asi ti namarswa, napagasatan man ti asawak ang nag-abroad, kat nang bangon kami iti basit ang negosyo mi. Alakastan kat agyamanak, to'y pagayam mo, Leia. Leia, pagayam ko, napintas to'y pakasaritaam. Gapo ta ipalagip na iti tunggal maysa, aliklikan tayo kumate agbisyo. Gapo ta iso ti maysa arason, apaka ipasubuan tayo. Katala, itultuloy yo ti agnegosyo, tapno adada pa adumuras, kan lumungaw ti panagbiagyo. Bueno papagayam, ingka nangagan, ti pan nakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad, itinagan Leia, adinan inlanad, ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Abance Ansyong. Kan iti madireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo di MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.